Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharain amin. Faslun syurutut tayammumi 'asyaratun ayyakuna biturabin wa ayyakuna turabu tahiran wa alla yakuna musta'malan wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuh wa ayyaqsidahu wa ayyamsa wajhahu wa yadayhi bidarbatain wa ayyuzilan najasata awalan wa yajtahida fil qiblati qablah wa yakuna tayammumu ba'da dukhulil waqti wa yatamammama bi kulli fardin. Qala al-musannif syurutut tayammumi asyarah. Nah, ini kita melanjutkan pembahasan tayammum atau taharah kita. Sebagaimana sudah kita ketahui bahwasanya al-aslu fit taharati bil ma'i. Pada dasarnya kita itu bersuci pakai air, pakai banyu. Berwudu, mandi wajib, menghilangkan najis. Nah, itu pada dasarnya pakai air, banyu alma. Tetapi syariat kita ini ada yang namanya rukhsah. Ada yang ngarannya azimah, ada yang ngarannya rukhsah. Azimah itu yang zuhur 4 rakaat, nah itu azimah. Bersuci, berwudu, pakai banyu, nah itu azimah. Sembahyang berdiri azimah. Rukhsah itu bang kayak apa? Sembahyang berduduk pakai tayamum itu rukhsah. Lalu apa ngarannya nih? Zuhur digawe 2 rakaat karena dikosor, nih itu rukhsah ngarannya. Ada azimah, ada rukhsah. Jadi fikih ini kondisional. Tiap orang bisa beda-beda. Pertanyaannya sama, jawabannya bisa beda. Yang si A betakon kayak polun sembahyang, silakan berduduk. Yang si B betakon kayak polun sembahyang, silakan berabah. Yang si C betakon kayak polun sembahyang, wajib berdiri karena si C sehat walafiat. Nah itu jadi kada sama. Makanya fikih ini lokalitas, maksudnya tergantung daerahnya di mana, kada sama. Di Timur Tengah apa ngarannya nih, pakai tabala itu hukumnya haram karena dia ulmal, buang-buang duit. Jadinya langsung beli yang lahat aja sudah. Di wadah kita nyata gambut Banjarmasin mang nyata dulu tanahnya berbanyu, ada awak ada betabala. Nah, yang asalnya haram itu berubah jadi wajib. Ini yang masalah furoiyah, masalah cabang. Kalau sembahyang zuhur wajib, nah itu kan ada berubah-ubah kemanapun. Itu tadi ada azimah, ada rukhsah. Tayamum ini salah satu bagian dari rukhsah, keringanan. Yang mana ini luar biasa. Nah, cuma ada caranya karena tayamum ini berbeda dengan wudu, berbeda dengan mandi wajib. Tetapi tayamum ini mengganti dari berwudu, mengganti dari mandi wajib. Syurutut tayammumi asyarah. Nah, syarat bertayamum ini ada 10. Tayamum ini jarang bang digawe, cuma syaratnya lumayan banyak. Jadi anak bertayamum ini paksa diulangi atau mau ingat. Yang pertama ayyakuna biturabin. Jadi pengganti daripada air itu tanah atau debu. Ayyakuna biturabin. Yang dimaksud syarat adalah al-muradu bi syarti huna ma la budda minhu. Yang dimaksud dengan syarat itu adalah sesuatu yang mesti ada, harus ada nih ngarannya syaratnya. Jadi bila di antara 10 ini, 10-nya harus terpenuhi, sebuting yang ada, maka tayamumnya belum sah atau kada sah tayamumnya. Jadi harus 10 ini terpenuhi. Yang pertama ayyakuna biturabin, pakai tanah. Pasir bang, pasir tanah juga. Tanah liat tanah juga. Nah, ada yang mengartikan at-turab di sini adalah debu.
Maka apa? Maka bilanya itu debu selain di tanah kawa jua di benda lain, di tawing kawa jua. Itu yang pertama. Amunnya selain daripada itu ada kawa, selain daripada tanah ada kawa. Lalu yang kedua, wa ayyakuna turabu tahiran. Nah, tanahnya itu suci. Kaunut turabi al mutayammimi bihi tahiran. Tanahnya suci. Amun pasir bolehlah tayamum, boleh. Tapi pasirnya ada tahi kucing, kada kawa. Fala yasihhu biturabi makbaratin nubisyat. Jadi kada sah batayamum pakai tanah pakuburan. Kenapa gerang? Kalau pina tercampur lawan jasad manusia, lawan najis macam-macam. Likhtilatihi bi ajzail mayyit, karena campur lawan mayit, bangkai jenazah itu. Jadi kada pakai tanah kuburan katanya. Kada juga bang lah, batayamum pakai tanah kuburan. Kada juga bang. Wala bi mutanajjisin, dan tidak juga bertayamum dengan tanah yang tercampur najis. Ya, pasir ada tahi kucingnya, pasir ada kami kucingnya, binahwi baulin wa in jaffa. Walaupun tanahnya tadi sudah kering, misalnya ini ada pasir, di kami kucing sini melihat kita kering, lalu tayamum di situ, nah itu kada boleh karena tanahnya tadi sudah tercampur lawan najis. Zaman Nabi dahulu tuh masjid itu sederhana benar. Jadi amunnya kita ada rezeki lah, dan ada rezeki berjalan umroh selajur tur ke Yaman, Hadramaut. Jadi di Yaman itu masih ada rumah yang terbuat dari tanah liat. Rumah terbuat dari tanah liat. Itu kenapa? Pertama, rumah dari tanah liat itu dingin. Ulahan alami. Amun AC kan mesin. Ini ulahan alami masih ada. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, jadi pakai tanah liat di situ jarang hujan. Jadi tanah liat tok kada apa-apa. Dasar tanah liat haja. Itu ada masalah. Jadi dingin kan. Lawan jarang hujan. Wadah kita berumah tanah liat pagi diulah, sorenya hancur dah. Hujan nawa. Masjid Nabawi waktu hanya dibangun itu dari pelepah kurma lah, lain genteng. Lantainya itu tanah. Jadi batayamum situ kawaja tuh berarti. Sandal bang dipacul lah, ya. Nah makanya ada pernah kejadian di masjidnya, Arabnya ada dua, ada Arab Hadari, ada Baduy. Arab Hadari itu Arab yang diam di perkotaannya, sudah memiliki peradaban tata krama. Nah kalaunya Arab Baduy ini orang Arab yang tinggal nomaden, pindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Jadi Arab Baduy ininya hidup di tengah padang pasir. Bilanya situ ada oase sumber air, ke situnya berdiam. Membawa seberataan toh, keluarga, baju, macam-macam, binatang ternak situ. Bila di situ kering sumber banyunya atau apa, pindah pulang lain atau Arab Baduy. Jadi Arab Baduy ini kehidupannya keras katanya. Lawan kurang tahu tata krama itu Arab Baduy. Kamunya di wadah kita yang nomaden ini yang suku Bajo diam di laut. Cuma tuh ada pindah ke situ kemari bang. Cuma diam di laut. Nah Arab Baduy ini pernah pas di masjid Nabi makamih di masjid. Lalu sahabat ini asing-asingnya hendak anak menampari mari ganti masjid nih makamih. Inya kada tahu dibasa, dasar kada tahu dibasa. Ujar Nabi biarkan aja nya tuntung akan nih makamih. Bilanya tuntung makami, ujar Nabi, simbur pakai gayung, dah itu ya. Bilanya tanah tuh nah benajis,
Di wadah kita ada bang lah. Cuma di Jawa tuh ya paling lah. Di Jawa tuh masih ada lagi lantai itu dari tanah. Ini yang rumah pakai lantai tanah tuh yang daerah-daerah Karas. Wadah kita tuh kemungkinan tuh kayak daerah Banjarbaru bang. Cuma di Jawa masih ada lagi yang rumah, dasar rumah, bawahnya tuh lantainya dasar tanah bujur. Itu bilanya ada kami disimbur sekali dah ya dah bersih dan najisnya. Jadi tanahnya untuk bertayamum wa ayyakunat turabu tahiran, suci. Lalu yang ketiga wa alla yakuna musta'malan, tanahnya itu belum pernah dipakai. Jadi misalnya tanah sebelah sini sudah dipakai gasan tayamum, nah kadang lagi dipakai, sudah pakai tayamum kadang lagi sebelah sini, berarti pindah ke sebelah sini kayak itu ya. Wa alla yukhalitahu daqiqun wa nahwuhu. An-rabi'a min syuruti tayammumi, nang keempat daripada syarat tayamum itu adalah kaunut turabi al-mutayammimi bihi khalisan. Tanahnya itu masih murni, belum bercampur. Bilanya tanahnya bercampur, ada gelapung tumpah di situ, tanah hanya ada tercampur gelapung di situ, kawalah itu dipakai gasan bertayamum pada lagi, karena sudah tercampur. Nah, apalagi gugur lah, pokoknya benda-benda yang kayak itu nah ada. Walau qalilan ya, bialla yukhalitahu daqiqun aw jisun aw nahwuhuma, walau qalilan, walaupun sedikit. Jadi jangan sampai ada tercampur tayamum nih. Wa ayaqsidahu, nah jadi bertayamumnya harus bujuran, dasar dinyatakan kada nang gegawayan, ada dasar bujur dinyatakan. Lalu yang keenam, wa ayyam saha wajhahu wa yadaihi bidarbataini. Jadi syarat sah tayamum yang keenam adalah dengan menyapu wajah dan kedua tangan. Jadi disapu wajah ini disapu. Al muradu bidarbataini an-naqlatani, maksudnya dipindah. Jadi disapu, ditapak, dipindah. Ini ada tanahnya sudah suci, kada mustakmal, kada ada najis. Di sini ditapak, dipindah. Nah, lain muhanya yang diturunkan. Ini di sini tanahnya muhana turunkan, kada kawa itu. Amun bodoh kawa. Ada keran, tangan kisahnya koler. Nah ini aja, asal liput dia kada apa-apa. Cuma bilanya tayamum itu wajib dipindah. Jadi dipukul, dipindah. Lain muha yang dicetakkan ke bawah. Ada. Qaunul mashi fil wajhi wal yadain minaqlatain la aqal. Jadi dipindah 2 kali. Jadi 2 kali aja. Cukup 2 kali. Wa tukrahu ziyadatu alaihima in hasala isti'abul mahal bihima. Nah, dan makruh sampai 3 kali. Jadi cukup 2 kali aja. Fa'in lam yahsul wajabat. Tapi bilanya belum liput, kau aja ditambahi. Cuma yang jelas pada dasarnya menapaknya 2 kali aja. Nah, dan menapaknya ini jangan tempatnya yang sama. Jadi misalnya di sini, nah gasan muha, tangannya sebelah sini, kada yang di situ juga ada. Itu yang ke-6. Lalu yang ke-7, an-nasabi'a min syurutit tayammumi izalatu najasatil badan al ghairil ma'fuwi anha
qablahu in amkanat. Jadi sebelum bertayamum menghilangkan najis dulu dalam awak atau di awak, dihilangkan dulu sebelum bertayamum. Kalaunya kawa. Wa illa, tapi bilanya ada kawa, bilanya ada kawa menghilangkan najis, maka seadanya aja. Banyu kan lagi sakit, makanya tayamum. Kan membasuh najis kita pakai banyu juga, cuma banyunya lagi sakit, kau gesan minum aja. Kayak apa membasuh najis? Seadanya seadanya aja. Bilanya sudah basuh najis seadanya tadi tayamum, dah kau aja dah. Nah, tetapi ada salah satu pendapat memadahkan misalnya ada najis di awak, anggap inya tuntung berak, kada ada banyu olah, maka istijmar, istinjanya pakai batu. Tapi ada tersisa lagi najisnya. Nah, kan sebelum tayamum harus sudah suci, tapi ini belum meningis, ada awal ningis, ngaran pakai batu kan ngalih, sudah semampunya dah. Kayak apa itu jar? Nah, ujar Imam Ramli, ini dalam ulama Syafi'i ini banyak. Kan Imam Syafi'i kayaknya di bawah-bawahnya itu ada yang merincikan pendapat-pendapat Imam Syafi'i. Nah, itu banyak. Ada ngarannya Imam Nawawi. Kitab Sidin itu salah satunya Al-Majmu' Syarhul Muhadzab, Raudatut Talibin, kitab Sidin juga nampiknya. Itu Imam Nawawi. Ada ngarannya Imam Rafi'i, ada ngarannya Imam Ibnu Hajar, ada ngarannya Imam Ramli. Nah, jadi Imam Syafi'i di bawahnya tuh banyak lagi. Jadi Imam Syafi'i itu bisi murid langsung. Ada ngarannya Imam Muzani, ini orang Mesir. Imam Muzani ini paman Imam Abu Ja'far At-Tahawi, pengarang Aqidah Tahawiyah. Ada Imam Buaiti. Lalu ada Imam Ar-Rabi'. Itu murid Imam Syafi'i langsung, nang ada di Mesir. Nah, ratusan tahun kemudian ada ulama-ulama mazhab Syafi'i, ngarannya ulama Syafi'iyah. Nah, itu beda. Imam Syafi'i itu Imam Syafi'inya ngaran Sidin Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Sidin mulah mazhab itu anggap seolah lah mulah mazhab atau seolah gitu. Nah, di dalam mazhab Sidin itu banyak ulama-ulamanya. Nah, kalau nyebar sekolah tuh banyak guru-gurunya. Ada yang murid Sidin langsung yang bertiga ulun sampai tadi, Imam Muzani, Imam Buaiti, Imam Rabi'. Ada juga yang lain. Ratusan tahun kemudian ada yang ulama-ulama memilihkan di mazhab Syafi'i ini yang mana cocok dipakai, yang dalilnya yang kuat di mazhab Syafi'i ini yang mana. Nah, ada ngarannya Imam Ibnu Hajar, ada ngarannya Imam Ramli, ada ngarannya Imam Nawawi, ada ngarannya Imam Rafi'i. Ini yang memilihkan di mazhab Syafi'i. Jadi misalnya ada istilah ini, wah ini ramai benar istilahnya, kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Sebujurnya di dalam mazhab itu sudah kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, cuma kada disambat lagi karena sudah paham seberataan. Jadi langsung aja ke prakteknya, langsung ke hasilnya aja. Jadi kada dibeliki lagi dah ke dalil-dalilnya tadi. Contoh misalnya sederhana, kunut. Nah, di mazhab Syafi'i itu kunut itu sunnah ab'ad, ngarannya sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad ini di bawah rukun, di atas sunnah hayat. Maksudnya apa? Rukun amun tertinggal kada sah. Sunnah ab'ad amun tertinggal sembahyang tetap sah, tapi disuruh untuk ditambal pakai sujud sahwi. Disuruh. Amun tertinggal bang sujud sahwinya arba baju tetap sah, tapi disuruh menambal pakai sujud sahwi. Amun sunnah hayat tertinggal biar aja
kadosa dia papai. Nah, dalam mazhab Syafi'i qunut itu sunat syiar, disuruh untuk menggawe. Dalilnya mana? Nah, dalilnya sudah dipilihkan oleh Imam Syafi'i. Di mazhab Syafi'i itu dipilihkan. Kalaunya paling kitab Syafi'i yang paling sederhana ada dalilnya tuh ngarannya kitab At-Tadhib karangan Syekh Mustafa Bugha. Sini ada menulis dalilnya. Salah satu dalilnya itu misalnya Nabi ini kan Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqnutu fi subhi hatta faraqat dunya. Nabi ini berkunut waktu subuh sampai sidin meninggal. Jadi itu rumus cara menudalil. Misalnya ada pertanyaan, ada statement lah, ada pernyataan atau kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Nah, dalam mazhab Syafi'i itu sudah yang kita bahas ini itu sudah diramu dari Al-Quran dan hadis, ini tinggal masaknya aja lagi. Jadi kada sampai ke sana. Jadi bilanya tadi basuh behera pakai istijmar, pakai batuk, lalu batayamum kan tuh ada suci benar. Ujar Imam Ramli apa? Wa yusolli sholata faqidit tahurain. Maka dia sholat sebagai orang yang sholat faqidut tahuratain. Sholat apa ngarannya nih? Yang tidak memiliki dua yang suci. Bahasa sederhananya kayak ini, sembahyangnya itu li hurmatil waqti aja. Karena apa? Kada suci juga. Ini behera. Ini kan ada di bab-bab sebelumnya sudah kita bahas, beristinja itu ada syarat-syaratnya. Salah satunya adalah misalnya behera itu tainya ada kemana-mana. Misalnya orang beheraan mencret tuh, nah itu kada stabil lagi tahinya. Itu kada kawa pakai istijmar. Misalnya sidin itu kayak itu beheranya, tetaplah pakai istijmar, tetap. Cuma itu kawa mula suci. Tapi tetaplah bertayamum, tetaplah sembahyang, tetap sembahyang. Cuma karena ini kada suci bujuran, sembahyangnya ini li hormatil waqti. Tetaplah tetap digawe. Kaina bilanya sudah memungkinkan kawa membasuh atau apa, nah ini sembahyangnya di qadha. Rugilah kayak itu. Kada. Maksud kada tuh kayak apa gerang? Istilahnya tuh kayak ini nah. Misalnya lah imbah subuh kada lagi banyu. Kada kayak itu nah. Entah orangnya pas dalam perjalanan tulak kayak itu, anggap tulak. Pokoknya ada lagi banyu. Jam 8 pagi sudah di luar kampung, kada lagi banyu dah tuh. Sisa banyu minumnya lagi. Siang hari juhur kada ada banyu bang di jalan sama sekali kada ada. Jadi banyu nang di bawah ini cukup gasan nginum. Hendak sembahyang juhur, beli lihat kada ada banyu sama sekali. Kada ada lah. Paru sakit, lalu hendak behera. Ya behera tadi. Tanya beheranya mencret lah atau beristijmar. Bersuci pakai batuk. Tuntung tayamum sembahyang juhur. Tuntung sembahyang juhur sudah. Tuntung sembahyang juhur berjalan lagi. Itu kan tadi sembahyang li hormatil waqti. Karena apa? Ya istijmarnya kada liput itu. Lalu karena itu kada liput, lalu tayamumnya juga kada sempurna karena kan harus bersuci sebelumnya. Salinya jam 3-an sebelum asar orang tadi meninggal itu. Meninggal. Kayak apa sembahyangnya tadi? Itu saja biar cara apa lagi dah. Sudah ibarnya sudah menggawi juga itu. Tapi bilanya ahli warisnya pang anak mengkodoakan kayak apa boleh aja karo Pak. Cuma istilahnya sudah menggawe. Jadi ibar contengan malaikat itu ada aja conteng kalau pindah kabur. Nah, itu ngarannya sembahyang dihormatil waktu itu. Jadi walaupun kita kada kawa wudu atau baju najis atau kayak apa kan, pokoknya secara normal kada kawa dihormatil waktu. Ini yang rancak orang kada usah dihormatil waktu lah, sembahyang biasa aja koler
Nya nyaman Jepang hormatil waktu ini. Belanya penyembahyang orangnya aku aja menggawi. Nah itu. Banyak ada penyembahyang nih, banyu ada, nu ada, parah ini itu dasar kali dah. Lalu yang berikutnya, yang ke-8 daripada syarat tayamum dikit lagi. Wa yajtahida fil qiblati qablah. Nah, jadi berijtihad dengan adanya kiblat untuk tayamum ini. Nah, masalah kiblat ini sebujurnya masalahnya serius. Serius itu maksudnya dasar ada ilmunya. Ada ilmunya. Kalaunya di wadah kita, lembaganya di Kemenak tuh ada yang tukang keker kiblatnya balat. Di Kemenak ada, atau kalau di kampus tuh UIN Antasari itu ada timnya khusus anak bola. Nah, kan diingat telanggar kita ini sama tuh bawa atau ada. Cuma kayak ini ilmunya tuh ngarannya ilmu falak. Ilmu falak. Nah, yang ahli ilmu falak ini orang-orangnya aja. Kalau mulai sebaharian lah, salah satu ahli falak itu buhan pamangke, karenanya dilejerakan. Makanya buhan pamang itu bisa belain puasa atau hari raya karena ada ilmunya. Ini belanya ilmunya wajib mengamalkan ilmu. Tapi kada wajib membawai orang. Bahkan bilanya orang tuh kada ilmunya kada usah dibawai, sorangan aja. Ini ilmunya ada ilmu falak. Ilmu tentang penghitungan bulan, waktu, termasuk arah kiblat. Lalu kita nang kada belajar nih Bang, anak ilmunya jahannya aja ini. Kayak apa itu jar? Bekira-kira aja. Jadi kiblat itu bainal masyriq wal maghrib. Kalaunya kita ini kan kiblat itu arahnya kada pas barat Bang lah. Kada pas di barat kada. Cuma kurang lebihnya sekitar itu. Berarti kiblat itu antara kurang lebihnya lah antara utara lawan selatan. Nah, itu kiblat. Berarti jaraknya kayak kurang lebihnya kayak itu nah. Kada yang amun ke timurnya teluput dah. Cuma kurang lebihnya antara misalnya kita di tengah hutan, kompas kadeda HP mati, sembahyang jar kayak apa? Yang paling pas ijtihad berijtihad kayak apa? Ya tadi antara utara lawan selatan. Nah, itu kiblatnya. Jadi digeser sedikit itu ijtihad kada apa-apa. Itu masalah kiblat. Wa ayyakuna tayammumu, ini yang syarat ke-9. Wa ayyakuna tayammumu ba'da dukhulil waqti. Nah, jadi tayamum ini harus masuk waktu dahulu. Bilanya belum masuk waktu, kada boleh. Misalnya tadi kayak orang yang di jalan tadi. Hari jam 12 zuhur balom bertayamum, salah tayamumnya kada sah. Karena pas sudah azan zuhur, masuk waktu zuhur hanyar bertayamum. Lalu yang terakhir nih pas dah habis wa ayyatayammama likulli fardin. Nah, al muradu huna bil fardi al fardul aini maktuban kana am manzuran, salatan kana am ghairaha katawafil fardi adaan kana am qadaan. Jadi bertayamum ini untuk setiap sholat fardu. Jadi tayamum sembahyang zuhur kada kawa dipakai gasan tayamum sembahyang asar. Termasuk juga tawaf fardunya dalam haji itu ada kita rukun tawaf. Jadi rukun haji itu 6, salah satunya itu adalah tawaf. Nah, misalnya kada kawa wudu waktu tawaf tuh nah, berarti bertayamum. Berarti itu terpakai tayamumnya gasan apa? Gasan sekali tawaf aja. Nah, itu. Ini tawaf yang wajib. Tawaf sunat adalah ada kayak kita hanyar sampai ke Makkah, sampai di Masjidil Haram itu disunahkan tawaf, ngarannya tawaf kudum. Tawaf atau disunahkan kayak kita sembahyang kan kayak inilah. Kita masuk masjid ada sembahyang tahiyatul masjid. Nah, masuk Masjidil Haram itu ada sunat ngarannya tawaf. Tawaf benar ya? Sunah tawaf. Jadi yang ke-10 tadi annal asyara min syuruti tayammumi at-tayammumu likulli fardin ainiyin. Fala yajma'u baina sholatai fardin bi tayammumin wahidin. Jadi setiap anak sembahyang fardu bertayamum. Misalnya yang orang tadi berjalan di jalan zuhur hendak menjamak boleh lah. Boleh, tapi tayamumnya berapa kali? 2 kali.
Menjamak bolehlah, boleh di jalan. Banyu kadada, hendak sembahyang kawalah, kawa betayamum. Tapi hendak menjamak kayak apa? Boleh aja menjamak, tapi tayamumnya 2 kali. Tayamum sembahyang zuhur, tayamum lagi langsung sambung sembahyang asar. Itu untuk menjamak. Nah, dan tidak termasuk, ini terakhir pas najamnya, wa kharaja bil fardil aini, dan tidak termasuk fardu ain adalah al fardul kifai wan nafl, fardu kifayah atau yang sunat. Falahu ayyastabiha bi tayammumin wahidin ma syaminhuma ma fardin ainiyin. Naam tustatsna khutbatul jum'ah fa innaha fardu kifayatin walaha hukmu fardil aini. Jadi kalau fardu kifayah kayak sembahyang jenazah itu kada sama kayak fardu ain. Misalnya imbah juhur nih, atau pas pagi ada anak nyembahyangkan jenazah tapi bertayamum 5 kali sembahyang jenazah kada apa-apa, tayamumnya sekali aja. Karena ini lain fardu ain kayak itu. Sembahyang sunat bang sama. Jadi misalnya imbah sembahyang zuhur, hendak sembahyang sunat berapa rakaat terserah aja. Kada apa-apa. Atau imbah sembahyang zuhur ada sembahyang kifayah 5 kali, kada apa-apa, tayamumnya sekali aja. Jadi yang tayamum ini khusus untuk sholat fardu, cuma sekali expirednya, sekali dipakai dah ya dah. Nah, lalu yang selanjutnya faslun furudut tayammumi khamsatun, al awwalu naqlut turab, asani an-niyah, as-salis masul wajhi, ar-rabi' masul yadain ila al-mirfaqain, al-khamis at-tartibu bainal mashatain. Insyaallah karena di pertemuan berikutnya tentang fardu tayamum ada 5 atau rukun tayamum ada 5. Apa saja yang 5 itu? Insyaallah ini di pertemuan berikutnya. Intahalal mintaridha subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.